ofni, oherwydd wela yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da mlynedd mawr a ddaw'r holl bobl. Gadwyd i chwi heddiw yn dref Dafydd weledwr yw hwn yr Mesaia, yr Arglwydd, a dyma arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo wendilliad baban ac yn gorwedd mewn presep. Gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Wedi Iesu gael ei eni ym Bethlehem, Jwdea yn nyddiau'r brenin Herod, daeth Seryddion o'r Dwyrain i Jerusalem gan ddweud: Ble mae'r hwn a amwyd y frenin y Iwerddon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfoeddiad a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythurwyd ef a Jerusalem i gyd gyda ef. Galwodd ynghyd yr holl brif ffeiriad ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble roedd y Meseia ei gael ei eni. Ei hateb oedd y Bethlehem, Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifenwyd gan y proffwyd. A thithau'n Bethlehem gyda ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti'n llawer ymysg tywysogion Jwda. Canis ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud: Ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch hwy bod i mi mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin aethant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chofodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsent y seren yr oeddent yn llawen dros ben, daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiatant i lawr a'i addoli. Yna ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall.